Watukufu wandzani. E kweli zila voti zarewa le 14 janvier. E makungumanyo nayatekeleza pvanu, eka kwadja kubali ze voti zila, e mhuu wahe daula ngudjo hwenda nda. Apvo ngamhupvedjei bwana conseiller. Nimwambiye uka, huzibitisha ndo he sharia, sha ho msomo waho, hauka ntsudjuwa wewe juridique, wewe Allahu aalam, sha huzibitisha ndo ka ze rayi zahe ma opposants zila eka ye Cour suprême wa valide, pvala basi, tswara, mtsi mdru wa sharia. Nyi mdru pvoke niveau yahangu iyo, 0 plus 0 est égal à 0. Sha pvangu ngamwandzo nihuzise, yeka makungumanyo yanu kweli, eka kweli wamba kwadja kubali ze voti, hauka ziresheha nayo za kishamfu, eka wamba wazitimizi. Ngamdjo korudi yamba, ndahu, ndapva, montsi. Conseil privé uliyo Beit Salam. Hau nyondo ika mzingize mhuu wahe daula, Fakhamat al-Rais al-Anki. Watukufu wandzani wahe le daula Tropic FM, la station du soleil, tosa na salamu ndo zahanyu, ngambushiriyaoni kheri na salama na amani dju yahanyu leo tarehi 25 ya février, mwaha 2024. Wakati mwindji wangalizi watukufu kamtsirona harumwa ze mimbar. Sha si umwambiyani ukaya kozi djo hudja zidjo ka sirini, kozi djo utsatsa ya sodjo ka dhwahir. Ze micro za Tropic FM ngazi pepeyao. Asi hazi hauhusi shiwari hauhadile, ladhimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Kamtsulirona harumwa ze mimbari zinu. Swadakta, ladhimu mrizwise. Sha si karepvendze hashu hashu. Mwanadamu nde ufikiri, nde uono, wakati wa ladhimu ike harongowa. Ngamrengo ye shwaba shina mi na Madame Ben Sahiba, Alpha Mze Mbaba wahe Comores Actualité, ye site nkuu ya Comores, habari za Comores. Habari za Comores, habari za Comores, site ikao si wistehi hakuu. Badruddin, mwandzishi jimla wahe le daula Tropic FM, la station du soleil. Amada Mohamed Dikero. Le grand notable Abdallah Ali Najim, grand notable Ali Mbaye Bordeaux, grand notable Abdoulaye Maïcha Marseille, grand notable Jamil de la Pierre. Mama Ilma Paris, Tina Ahmada Swalihi Paris, Madame Docteur Dada Marseille, rimwambieni uka nge nyao. Riwaswili wakati waho mbuhuwani, rimwambieni ukaya tosa na salamu ngasina saya raru ya pvunguza dakika 19, hunu Tropic FM, la station du soleil. Ngaridjo mwambiani ka nge nyao, na mfunge harumwa ye sindani yahanyu, mdotiya ze j'aime. Suraya Ali, Madame Suraya Ali, tosa na salamu. Mdotiya ze j'aime, wakati yo ye video yahatru kena ubalihaniha, kena urengwa, hauka ze video zahatru ngazidongo urengwa. Ili rihundre wakati, rimbuhuliyeni eza rihantsi pvanu, harumwa ezidjiriwo, harumwa e Juzur al-Kamari Muntahida, wa Komori watukufu ikao ngamuaminiwo matangazo yahe le daula Tropic FM. Nano watso uamini, ngariwabushirao kheri na salama na amani, rimwambieni uka tosa na salama. Naam. Ye mada yarihantsi pvanu ngasina mada ndraru basi. Mada ya handani ngedjo hurambia namna inu. Ye kweli bo wa Komori, mwahima le 14 juillet. Samahani. Ye kweli bo wa Komori, mwavoti le 14 janvier 2024. Ye kweli bo wa Komori, waume washe, mwavoti le 14 janvier 2024. Ze voti ikao ndo zarewa. Ye kweli ngamuamini ukweli hata hapvaha inu ngamkubali uka zila kweli, sisi Tropic FM ngaridjuzisao pvatsu, si nde kina. Ye kweli ze voti zila ye makungumanyo yahe dunia kwadja kubali ya uraha. Ngaridjuzisao. Yo nde mada ya handani. Tosa na salama. E kweli, e makungumanyo yahe dunia, selon izo ikao ndo raishiya harumwa ze media nkuu, rangu Union Européenne, aux États-Unis, ani nde makungumanyo ikao wo ujaribu, ani wo ulahiki ye mhuu wahe daula harumwa ze ntsi zahatru. E kweli, zila kweli raha kwadja valider ze voti zarewa le 14 janvier 2024. Mada ya handani. Mada ya pvili, ngarudjo uzisa waziri mzabunu, rimuhishimu wahe le pipa, nana waziri Belu, ye bila waka huifanya leo hosoni mwa ye wa Komori, ani homlekeziziwa ye mhuu wahe daula harumwa ye bila yaifanya harumwa ye Union Africaine, sisi Tropic FM ngaramba ukaya kwezi, mawaziri watukufu, yo tsi ndiho wa Komori watsahao, tsi bila ya Union Africaine, yakana ye mhuu wahe daula, Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani, ye bila ritsahao, wema na usawa, yo nde mada ya pvili. Mada ya raru, hakika ya Mwenyezi Mungu, watukufu wandzani, ngamdjo huima mdona bo wa Komori, hosoni renda wa iho, ye daula, wadjo hurudi, wandise mishindzi ya hundjia harumwa emidji yahanyu, djumwa uswali ze djumwa, ngarandzo riwauzise sisi Tropic FM ka, opvahanu tsi ndapvo. Kampanyi hazilwa, hoswali djumwa, na mzie, mwendese o undro waho Komori, waone mwenje, wahundre hazi wafanye, o shababi walamuhe, ba msa muhundre yezi, mwamba ngamwendao jusqu'à 2030, nanyi nganyi harumwa émergence. Sha tsi mswali djumwa, ne izo ndizo wadjo ufalike makati ndano wayo, iyo nde falsafa yahe le daula Tropic FM, ridjo mwambiani nyi wandru ikao ngamdungao, mkantsi ngamdjo kodunga, nyi masamaheya, iyo nde falsafa ye daula wadjo ifanya apvaha, ili wambianyeni, ili wamtinieni harumwa mizingamanyo nyi wandru ikao ngamdjendao homo midjini, emana ngwaelewao uka ngwalo na nyisiu, iyo nde stratégie yandzo irumilwa si pvatru Tropic FM ngaramba ukaya, nge bidi u mke harumwa en action. Tosa na salamu, mada ndraru ndizo raeleha pvanu, ngarudjo subuti rimwambieni ka mwana Marebel Ali Ahmad. Ko zidjo hudja zidjo kasirini, ko zidjo hutsatsaya, studio ka dhwahir, ze micro za Tropic FM harumwa studio, ngazi pepeyao. Asi hazi hauhusi shiwari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu, sha tsi batani na mafele waka, na mshindo wa ubatwalifu, na udjifumo wa buhari, harumwa ze studio zahe le daula Tropic FM. Tosa na salamu. Usiku wa djana tsiono conseiller ikao ngamdjo mhishimu, ulio Baiti Salam. Conseiller ikao ngu amini ukaya ze reketi zahe ma opposants wazipveha, za uhusu ye mada ikao waonesa ukaya ze voti katsukubaliwa, ze voti kwana ani, zila tsi natija ikao ngazidjo hustehilwa, ani, ntsudjua ola conseil juridique, ntsudjua ola conseil privé, ntsudjua ola ala eza ngamumstehi. Ngamumhishimu, hahe ya Beit Salam, haka urongoa harumwa chaîne libre, ikao djana, tsimwishiliya haka poze, mdru wa kweli haku haku. Amma mimi ngamandzo niuzise pvangu. Watukufu wandzani. E kweli zila voti zarewa le 14 janvier. E makungumanyo nayatekeleza pvanu, eka kwadja kubali ze voti zila, e mhuu wahe daula ngudjo kwenda nda. Apvo ngamhurejei bwana conseiller. Nimwambie uka, huzibitisha ndo he sharia, sha ho msomo waho, hauka ntsudjua wewe juridique, wewe, Allahu aalam, sha huzibitisha ndo ka ze rayi zahe ma opposants, zila eka ye Cour suprême wa valide, pvala basi, tswara, mtsi mdru wa sharia. Nyi mdru pvoke niveau yahangu iyo, 0 plus 0 est égal à 0. Sha pvangu ngamandzo nihuzise, yeka makungumanyo yanu kweli, eka kweli wamba kwadja kubali ze voti, hauka ziresheha nayo za kishamfu, eka wamba wazitimizi. Ngamdjo korudi yamba, ndahu, ndapva, montsi. Conseil privé ulio Beit Salam. Hau nyi wandru ikao mzingize mhuu wahe daula, Fakhamat Rais Al-Aqid Uthman Azali. Eka Cour suprême ya Komori ivalide mdru ze voti, iyo nde cour ya juu, endahu, harumwa Juzurul Qamar wa Mutahida. Ewa uka kwadjahana mashtaka pvo dju harumwa wandru ikao wo udjuwa huwa contrarier. Izo mi nde wambo, udo pezwa matso hatru si Tropic FM. Harumwa e dunia. Ha, ngaridjuzisao pvatsu, ka, o wandru wanu wahe Cour suprême. Hakika wao ndo wakuu wahe le dju, le baraza la sharia, lahe ntsi. Selon ne mba niveau ntiti rilo nayo, sha riaminiu ze instances zirumiao ye dunia, riaminiu ye kidiplomasi mbapvi ntiti rilo nayo. Pvanu, ustaarabu wa Komori tsi bac. Ngapvo wandru walona madoktora matswi. Ngapvo wandru ma instruits wasoma, wabuzie maesha hawo, ani wadjitria harumwa clé, maesha hawo ngao madhalilifu. Ze niveau zéro zahatru, ngariaminiu ka Mwenyezi Mungu harinika. Yapvo lazimu ritatawuwe, rionese. Eze instances zinu, pvanu nyi wandru mkao msomo, ani mkao utsatsauwa ngamtsatsauwao. Eka yadjoshinda wa bloquer ze voti zinu zaredjeziwa, lo suala. E kweli raha kwadjali zi féliciter, kwadja féliciter daula yahatru, lo suala. Apvo ngaruzisao nyinyi wastaarabu mwahimilie daula. Mlona ze nyishahidi za ye misomo yahanyu. Sha ngariamini uka mndru yasome uka mdjinga na wakati. Apvo nge sisi rilona ze niveau za zéro. Ngaridjuzisao. Osoni mwa ze mimbari zahe le daula Tropic FM, la station du soleil. Tsi uho morongowa, amma eka rirongowa swandza riwonese mba iza dalilu. Naam. Kamtsuno riwona harumwa ze mimbari zinu. Ba ngasi wanono, ngarihimidao Mwenyezi Mungu. Zimfiya ngaziheyao, shukran lakum. Amma ebe, ketsina mradi. Tosa na sala. Hauka Colonel Azali Assoumani, rais wahe daula. Eke Cour suprême ya Komori imhantsi, ze instances zinu, ikao, wandru ikao washindanao ne muhuu wahe daula watukufu, makandida, ma leader, ikao wambarulwa para ma raisi. Hakika Mwenyezi Mungu ze reketi zahawo wazifanya, ze instances nkuu zahe dunia, e marengo e mahuu yahe dunia, ye muhuu wahe daula yakohenda, ikao wamba kwadja valider, yapvo ngudjo baki bohoni. Izo ndo pezwa matso hatru. Conseil waka djana waka urongowa, harumwa ze mimbari za Tropic FM. Non. Yeke Union Européenne watamsasa. E muhuu wahe daula ngudjo konda nao. Na ngaridjuzisao, karidjamba, amri na dunia, watsidjuwe ya mwanadamu pvanu, mi tsipvendze ndo lapviza, mi tsipvendze ndo ndja harumwa visa wangu, ka ulamba. Non, vous avez le droit mcritiquer. Haukaya, eka ndja critiquer wa yapvo, mimi ani ntsu ya mwanadamu, nganyinya ze ruhusa, hata hudeya, vous avez le droit. Mimi kapvatsi mndru aparo nisha ta. Tsibu mndru pvanu. Parce que hindri, ngamuamini ye matangazo yahangu ya. Ngamuamini izo nambao. Avec le respect. Donc, ulona malezi. Ngayina droit ya hwandziha yafanye ze. Parce que enge ndjaka handza, ndjadjo ndjia harumwa ze mimbari za urongowa zinu, ndjadjo rudi niredjei harumwa ujournaliste unu, ndjadjo rudi niredjei harumwa ubabufu unu, ntsudjo katsi baki, rilile pati. Nde namna mko hamba nyi wandru mlo Komori, hau si wandru ikao, ngasi hunu kosi udjua udétester ya nyamba pvika, kuziya walale pati. Sha ritamani, iyapvo ngariamini uka risque, insulte, sha ngariamini we hazi. Sur la Tropic FM, la station du soleil, harumwa 104.1 mégahertz, 12 ans d'expérience. Rarumishi harumwa ze daula izo, ridjuwao wanadamu warumao we daula, nano wakaya, ngariwarambuwao ngwaridjuwao. Yewi. Sha tsonga leo pvalo média Komori ndasi, sidekina. Taabu na mashaka wa Komori mrangalia waraonisiwa. Eka mbwana riwana, riulwawa. Rido paura Radio Mille Collines. Ebe. Ewa. Yo radio nkuu ya Rwanda. Tropic FM yado paura hale. Parce que yo nde radio ya Télé Comores ya imposa. En 99. Hwendelea ihoye. Tosa na salama. Apvo nge, i wandru ikao ngamhishimu ye daula. Hau nyinyi wandru ikao ma conseillers wa imu wa ye daula. Na mlubu ye mabuku tsena mwangalia. Ke mhuu wa ye daula hadjodjuwa kushitakilwa mahala. Yeka kadjende conséquence inde. Yenda hu. Pvo ngareshiwa harumwa ntsi ya bara la Afrika. Ngapvo CEDEAO, CEDEAO yo tsi ya hatru. Karitsi harumwa CEDEAO. Sha ngapvo instances za saya. Ikao ngamuamini uke mhuu wahe daula ngudjo uparwa. Ikao ngamuamini ukaya ze voti zila zidjo uhwaralwa izo. Emahala iho. Oui. Oui, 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 oui. Ngamuamini sha. Nyi ustaarabu mlio na nyi daula. Mtsido ta pompi bure. Na mwonese ze justification. Yirudi mkentsi mlinde. Ha. Ngamuamini watukufu wandzani uka kapvatsi uredjei dingoni. Ye mhuu wahe daula, le 26 mai, ngudjiamini, ngukontsi sirikali yahe, ngudjo pare mabara yontsi pia, djapvo ko mwono Houmed Msaidié, porte-parole wahe daula, hamba ye hamu walo nayo de place. De place yaho wanadamu. Ne place ngiyo Maluzini, ye place ngiyo stade, yo sa tsitowa. Sha mimi ngamjustifié pvangu emba mbipvi titi niamini uka eze makungumanyo yao, ye Union africaine, ye Union européenne, ye eze instances zontsi pia, les États-Unis, les États arabes unis, yo nde mahala mhuu wahe daula, pvanu katsi pvo Ngazidja. Mtukufu, Colonel Azali Assoumani ngenda ho. Nge Abu Dhabi, harumwa sommet, tant que le chef de l'État. Maudu ngo nde yahentsi ye mandat iyo, yarudi yarenge mandat nyindrwadji, ikondro wao wamba, ah. Ngewe kutsona bwana conseiller uka idjo mkini yabaki barrage, yewe kutsona ukaya, wandru ikao ngamshindana nao. Wawo tsi madjulungwe. Mkini wafuzu, mkini ke kwafuzu. Allahu alam. Mana ngwadjuwao ye mahala ikao ndo wapvirao pvao, djapvo ko, enge mkandanyi mtsole kambiri mbahala hama ndiho. Karidjaka watoto watukufu wandzani. Ye mhuu wahe daula hafanya coup d'État pvo, en 99, hadhir pvwadzima ne daula Tropic FM. Kadjakubaliwa ne dunia, 6 mois à 7 mois. Kadjarwariya mahala, oui. Apvo leo tsidje hurutsa marongoni kwezi watukufu. Nyi wandru ikao ngamuamini ye daula. Na mke harumwa khaufu na tamaa usoni mwa ze ndrongoo zinu. Muamini ukaya. Ye uko unusuru mndru, Mnyezi Mngu Ghafuru Rahim. Ye uko unusuru daula, Mnyezi Mngu Ghafuru Rahim. Wandjiya. Ye makandida watsanu wanu. Wapvoha wamba wapvoha ze voti. Wamba wadhulumlwa. Wasoma khutba. Ze daula zontsi pia zioniswa ndrongoo fulani, wamba ngwanao en action. Baanda wasome hitima, sha kwadja, ani, kwadja rantsi zila hama Houmed Msaidié waziri hamba, sha ngwadunga wakaya, wamba ukaya, Wangazidja wamba ukaya, Allah, Allah anahutsunga. Ani ngwao harumwa zembio zao. Mkini wanusuriwa, mkini, djapvo ko ngapvo wandru ikao wahimilia, ye makandida wanu, wahuu, washe, waume, ngwaombao ze dua ka ushindzi wahundre. Djapvo ko ngapvo wandru ikao wahimilia ye daula, ngwambao ka ushindzi bo Mnyezi Mngu urinike. Hauka wende ko nusu. Neze hazi zifanyiwao. Neze hazi za kalamu, za uchapa. Dje, ngenyao, ye mada iyo rikandza rihisi use usoni me conseil privé. Djana, hau conseiller juridique ntsudjua, yakauonesa djana, pvatsu ba, si Tropic FM, rihe pvanu rimonese. Izo ikao ndizo siri rafikiri, ndjaba zinde zendo. Ha? Sha ngari amini upvatsu kasi wana wa Komori, ngarudjo undjia harumwa ustaarabu wanyu, ngarudjo hugabili, rimoniseni ka mkini hwenda urendeha. Mkini. Tosa na sala. Omva wori uhantsi, waziri Mzabudu kwezi mtukufu. Waziri Mzabudu na directeur de cabinet chargé de la défense, mheshimiwa Al-Ustadh Belou. Rishiya bilan wakauhifanya djana nyowaili. Ila leo. Yahu ubeshele mhuu wahe daula, marahaba izo arenda harumwa Afrika. Afrika, izo sa zipviri le passé, le passé. Ngapvo ntsi zilo harumwa Afrika mawaziri watru. Watso udjuwa tabu za mwenje. Na nyinyi ngamwenshi tabu za mwenje. Nge harumwa ze ntsi za Afrika, ye mhuu wahe daula kauzitarumu, panda ena, ngapvo ntsi harumwa Afrika. Harumwa ze ntsi mengo mine, mengo mitsanu na nne, uko wadji tabu za madji, na sisi ngarienshi tabu za madji. Zo tsoheza mba pompi, amba madji. Ngapvo ze ntsi, harumwa ze ntsi 54, ye mhuu wahe daula kauzitarumu panda ena, ngapvo ntsi harumwa ze ntsi za harumwa Afrika. Ngapvo ntsi pvoko ngizo na mahindi, ani, ma entrepreneur, ye daula ngwaona ma entreprise zahao, za hulele maraiya, za hufanya hazi ye maraiya, wahundre mshahara, waenshi neze fami, sisi karitsina. Apvo ntsina ukubali kezi bwana waziri mtukufu. Wahe difai, ikao ngamdjo uhishimu, udjo wamba uka Colonel Azali Assoumani hafanya plan extraordinaire. Non, non, il a un grand CV pour Colonel Azali Assoumani. Sha eka ndetsi Komori kedjaganya marongo, iyo ramba ramba, sha upande wahe diplomasi. Eka haradjisa, eka haonika zentsi, yaka uzitarumu nuktwa, hauswana, ngari aminiu, wala si karitsuzidjua, sha riono ye bila ya Moussa Faki. Haonesa uka, rangu mhuu wahe daula yakantsi, pvandjia mashakili mendji harumwa Union Afrique. Wu Moussa Faki, ntsudjua wala ngu représenter ndopvi, ntsudjua vice-président, ntsudjua secrétaire général wahe Union Afrique. Sha izo randzo rimlindeni nyinyi daula mawaziri, rikafikiri pvo mahe ya pvanu, ngamfanyao bila yahanyu pvo mwendao harumwa daula nyi rwadji le 26 mai, ntsidjo ritsina ndrongoo za Afrika. Ba Wakomori ngwalao ngwalindao action. Ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo utsatsaya, zitsodjo ka dhwahiri. Ze mikro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Amada Ambeshe, tosa na salamu. Amada Bshati. Oui. Na mwambe ze programme mlo nazo 2030, jusqu'à 2030. Ntsidjia harumwa bila ya Afrika. Ba Cameroun, izo mhuu yaka uzitarumu. Ntsi ya Cameroun, wao ngwaenshi undro. Côte d'Ivoire, wao ngwaenshi undro. Mali, wao ngwaenshi undro. Zo ntsi ntsasi, ntiti za Afrika, zo yenshi. Ntsu amini eka ngapvo ntsi pauvre yenshi upvapvira daula zindji yapvo, hata ndje honde yapvo, watsona mwenje. Makati yanu, badi ye Komori. Yapvo mtsidje mdo hadaya Wakomori, tosa na salamu ndo zahanyu, na mfanye bila yahanyu. Harumwa émergence ya 2024. Ntsu haraya, ukantsi mfanye swifa ya mhuu wahe daula, ntsu haraya. Ukafanya hazi, ntsu haraya. Yo droit, vous avez le droit, mawaziri wahatru watukufu, ikao ngaridjo muhishimuni si Tropic FM, sha ngamandzo nambe uka wakati tsi ndo wa ufanya bila, mnamba extraordinaire, extraordinaire. Wakomori ngwandzo hazi wafanye, mashababi ngwandzo hazi wafanye. Tsiono leo mna idjana magistrat, hari yaka une mwa juge. Mimi ntsu haraya, sha iyo juge yo yadje. Kwa Komori kwatsu amini mahakama. Tosa na salama. Apvo nge daula hatru. Ema ndrongoo na ya rohe. Na muamini ukaya ngamdungwao. Na muamini uka le point de stratégie sazifu. Na muamini uka ngarimdungaoni sisi watrangazadji. Na muamini ka Wakomori wabwe mashisho ngwamlindaoni. Na muamini ka mrivoti mwamba zindji. Mhundru, mwamba mhundru mrenge yezi. Yapvo ngari amini si Tropic FM kaya yezi nganyinyiyo, ntsi rifanyile bila yahe Afrika, yahe mhuu wahe daula. Iyo tsi ndiyo Wakomori wailindao, tsi bila yahe Afrika. Iyo haifanyiliya ye Cameroun, iyo haifanyiliya ye Côte d'Ivoire, iyo haifanyiliya ze ntsi Guinée na wala. Sha sisi Wakomori, on est zéro plus zéro est égal à zéro. Yapvo na mrambiye ka opvahanu rafaliki pvanu. Baanda Wakomori wariniko uaminifu le 14 janvier, ngarendao hata jusqu'à au bout. Na sisi, ye entreprise ya Sara itsandziani, mois de mars, avril, ngarendo radjuse la shirika Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, le shirika la. Rihisa rifanya mashirika, lilio Mitsamihuli. Rihisa rifanya shirika, lilio Hambu, la hufanya, ani, bengwa nkuni. Shirika la tsofanya sharibo, na mfanye. Mtsambaze mashirika ya daula. Ani monise ila émergence. Monise uka kweli Wakomori warudwa mikano aminifu 2014, le 24. 14, 2024, le 14 janvier, monise kanganya nouveau gouvernement, monise ze action, monise uka opvanu mafaliki nda pvanu, sha tsi bila ya Union Africaine, mawaziri watukufu. Là, je suis pas d'accord. Ar amini uzo rambao ka non, non, Wakomori ngwandzo bila yahe Komori, ngwandzao maendeleo, autoroute. Bala kwezi, Maulana, Maulana, Mufti al-Akbar, al-Sheikh Abu Bakr, ikao ngamdjo mhishimu, e makalima yamba, si karidja diwaza. Wo usiku yakahonesa ye dunia, haka ho mdjini Mitsudje, hahonesa ka nyinyi wa Komori. Maulana Sheikh, Maulana Kwezi Mufti al-Akbar, le kalima walamba lila, kalidjakiri, hwamba ukana mwombe dua, bo wa Komori. Ye mhuu wahe daula Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani. Yahundre shehiri shahe Union Afrique, beka hahundru, amama Allah ngamzambo, ngami shahidi ndjafa. Ngapvadjo hudja ma entrepreneur pvontsi dju pvanu, ika huzishuhudia wewe Sheikh Abu Bakr, hata pare nezo pvo dju ngazidjo ufanyiwa. Arapvo bo wa Komori. Mze wahatru kaza zamba, mtukufu, hazamba. Ehe, hata bila ihisa, karidjaona autoroute mbapvi hanu kwezi. Karidjaona entrepreneur mbapvi hanu kwezi. Pvo nilo pvanu ngamrudi nifereshe daula yahatru. Eka wafanya ze ndrongoo ikao ndizo nazishiya. Tsiono, hauka iyo nde statut yahangu. Iyo nde statut yahangu, lazimu nitalaze zo ndrongoo pvanu, harumwa na dakika. Tsiono wananyasi, ma handicapés. Ikao waenshi Komori. Ikao ngamwahishimu, niwatose. Ça, c'est mon statut. Basi wo wakati, ndjaparo hundra bahati, hama ndiyo na ipvirilia pvanu, ama leo ngam ipvirilia. Wakati wa Said Mohamed Djauhari, ndjaparo hundra bahati naka miongoni mwa kahu uganye ze ndrongoo izo, sha tsi kusu, yaani, ngamhimidiyo na ushukuriya ka, ngamwambo rivuku. Sho walo Komori, raha kwadjavuka. Mrehemu lo Said Mohamed Djauhar, rahmatullahi alayhi, hafanyiliya wananyasi wanu, wanunu wa Mngu ikao ngapvo wa Komori wahamba uka zirewe, wala hamba wanunu, sisi wanunu. Hawafanyila mshahara wa 2000, haini 3 mois. Ehe. Ibandia. Hawafanyiliya. Kapvatsi daula yadjawo yaparo idundza ya hata idje ihundre. 2000. Irewe. Na wana. Haini 3 mois. Yapvo izo ranga. Izo 6000. 2000. Kapvatsi raisi yadjawo yawona. Ukazo urisi. Kapvatsi raisi yadjawo yatukuza wanadamu wawo. Sha tsi ishiya mwananyasi. Mze wahatru, wambwa papa, yapvo ho mdjini Mbudadju, hakafanya reportage juzi hondra djana, uka e mercredi ya mfumtsanu, ye daula ya Komori yatrenelwa ni Colonel Azali Assoumani, Al-Aqid Uthman Azali. Wakubaliana wawakaiza reyali 3000 harumwa 2000 izo, ngwadjo dolipvwa. Ye ze ndrongoo izo ngazendo zatrilwa mhono, ye mfumtsanu, eka Colonel Azali Assoumani. Fakhamat al-Rais, Al-Aqid Uthman Azali. Hufanya ze ndrongoo izo mtukufu. Hudjo rumwa ni Mnyezi Mngu udjihitsi ze besheleya. Tsena utsifanye hani 3 mois, fanya par mois. Mana wao wandru wa za kheri. Wao ndo wa za kheri, djumwa ya za kheri. Wao ndo ladhimu wasaidiye harumwa ye daula yo. Sha tsi nde mawaziri ulo nao nao. Warenga weze mali izo. Watsofanya hata mba ndrongoo. Ye daula sijiniha. Apvo ngamtoso Colonel Azali Assoumani. Amtose daula, eka ze ndrongoo izo mzifanya. Amtose mhuu wahe daula. Amtose mhuu wahe daula. Ze ndrongoo izo uzitimizi, ye mfumtsanu, wananyasi ma watrangazadji, ma journaliste. E rendez-vous yo ngiyo Palais du Peuple, mze wahatru hazamba. Bwana Papa. Haka ubabusiwa ni Alpha Mze Mbaba wahe Comores Actualité. Ngami hashiri, tsizidungu, tsidjibiwa, eka daula yo mzifanya. Kwezi, mheshimiwa Colonel Azali Assoumani. Eka ulipvi ye zirewe, eka ulipvi wanunu wao, eka ulipvi watukufu wao, huwantsiza mshahara ukaza 3000, ndo wanika par mois, tosa na salamu ndo zahaho. Yo ze statut zahatru. Yapvo hurende ndro, ngodjo korenda ndro, eka kweli, eka zikiri, ngamuhimidiyo Mnyezi Mngu. Eka zitrilwa ndziani, ngamuhushukuriyo, Al-Imam Colonel Azali Assoumani, uhetsi besheleya, hauka rangu djuhara hata dje wonde, karidjaona mba mndru, yapvo kaza, yapvo wendelee, na ulila pvanu mfumtsanu. Ngamdjiyo harumwa ye mada ya raru watukufu wandzani, ritsambaze mbali. Watukufu, ware wavoti. Haini janibu ika handa mo midjini. Hususwa nde daula, uke daula wangu wana nvuu. E makati yanu, ngarendo ramwambiyeni bo wa Komori zidjo kodjiri harumwa e midji yahanyu. Ngamdjo huona, ngamdjo amba tsimwambiyani. Ye daula iyo ngedjo undjia harumwa emidji yahanyu, wado bale muwa ye daula idje swali ze djumwa. Ili pvaparihani he tabu. Ikao ze tabu izo ngaromba Mwenyezi Mungu zitsiparihani eka Mungu apvendze. Ikao ze ndrongoo izo ladhimu zizilwa. Sha wao wandru wazingiza Imam Al-Aqid Uthman Azali ngapvo wandru boko ze, ani, mapezo ya matso yahao. Wo ufikiri ka Wakomori ngwao malaba. Wo ufikiri ka Wakomori wasiuha. Wakomori kwadjasiuha. Na muamini uka ngapvo Wakomori walo na usiu mo midjini iyo. Nyi wandru ikao mzingize mhuu wahe daula, nyi wandru ikao wahe parti CRC, mziye ze points stratégiques ya ubale mhuu wahe daula harumwa midji mwende pve swali djumwa. Mtsimanise Wakomori midjini yao dingohi. Nizo ngwadjo zifanya, ngwazitwaliu wadje wazifanye bo Wakomori. Osi wandru rambula nao, osi wandru djuwa, mi ngamdjuwe parti iyo, mi ngamdjuwa wandru ikao amini, walio na Colonel Azali Assoumani, yazao djido. Ngwadjuwao ndro, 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 ka ngapvo mashakili. Hayini mbapvi ne mhuu wahe daula ngudjo ndjia. Ngudjo ndjia, yo na muamini. Avec la force de Kalachnikov, parce que wo nde mhuu wahe daula. Apvenge ze ndrongoo ikao ndo zasa zilio ndziani na rambuwa mimi Tropic FM. Ikao mi umwambiani uka ko zidjo hudja, zidjo uka sirini, ko zidjo tsatsaya, zidjo ka dhwahiri, ze micro za Tropic FM, ngazi pepeyao. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile ladhimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Leo mfumoraru, tarehi 25 ya février, mwaha 2024. Tosa na salama. Ngwadjo uzifanya. Yo nde pwe walo nizo. Hasibabu hindri, ngwafikiri ka wapvo ngwado waganye population. Ngwafikiri ka wapvo ngwado waonese dunia ka ngamwona mhuu wahe daula ngedjao. Zo sa zipviri, mwamba muhundru ze voti. Mtsimanise wa Ngazidja, mtsimanise wa Ndzuwani, mtsimanise wa Mwali, mtsimanise population, mana ngapvo janibu zasazanyisia, walio mabakia ha mabakia, ho midjini, nano mirani, twarhani wa karhani zihisa. Yapvo na mke harumwa point de stratégie, inu bo Wakomori mdwangani. Mdjo wona. Tosa na salama. Ngamdjo wona bo Wakomori. Zila mandari ngaridjo zibizanisiwa. Hata harumwa Ramadhwani inu. Kudjo ndo ishiya ngapvo midji. Ha ngaripara mhuu wahe daula ridje rifungue. Hande zila mandari wakao zifanya wakati ila. Etsumu ya majuzi wakao préparer. Ridje ridje harumwa campagne. Mandari. Apvo hayini mndru ko ngupveze. Ngupveze ya mabania SG, Danieli, mabania fulani, mabania. Apvo hayini mndru utsindze nga mbuzi. Ili ndri. Kapvatsi za mbuzi. Kapvatsi za mbe. Kapvatsi za mandari. Si Tropic FM ngaramba uka no. Mwamba Wakomori wamnikano aminifu. Narindjiye en action. Ye daula yo ngarilindao na hulka, ngarilindao na twabia, sha tsi mandari za udo swali djumwa, tsi mandari za ufunga tsumu, ngaritao kale pvanu, rambe ka bo Wakomori, zo ndizo sisi rasa rafikiri, e daula iyo, wo handza waminye, wo hususia waho Wakomori, ngwadjuwao ndro, uka ngapvo janibu zitso konta, ngapvo wazee watso konta, ngapvo wandru wadjuruhilwa wafuma. Ngapvo wandru wadjuruhilwa ikao warengwa ne le jeshi avec des cagoules. Wana wa Komori walio harumwa ze prison. Izo pia ngwandzao wadondjo midjini hawo wamba waswali udjumwa. Mana ngwaona wandru mo midjini iho. Haki yeka wandjia, sha le pweza ukawoni se mwe daula leo ngeno djao, le mwe daula ngwendo djao. Sidjuandza ike e pwenyo irentsiwa, mwangalie daula, mwangalie za muhusuni, ba idjumwa isa zipviri, idjumwa yo isa ipviri. Na wo mtsuze mwe daula tsende djumwa ni shelea. Ndja zamba, hauka wo ule mwe daula, haki yandjie. Sha mwandzo nonise uka, le point de stratégie, CRC wako urumia. Na nyi ngamdjuwao uka wa Komori mfrontiana. Ngwa amini uka ze voti zila, baadhwi ya wa Komori wendji ngwaboka, ze voti zirengwa ha ndzia sha pvu. Na baadhwi ya wa Komori wendji ngwaboka hanga kazidjarengwa ha nvu, yapvo yao mashakili. Yapvo yao mashakili. Yapvo namrahatse, etsumu yaho wa Komori, mtsidje mdotiya wandru harumwa rabsha ya tsumu, na usofanya mandari, ba ngamdjo uzifanya, CRC ngwadjo fanya ze mandari izo, ndo lalikiana. Ngamdjo amba Tropic FM ndo hamba. Na udo bale mhuu wahe daula ene ifanya iswali ze djumwa, na ngamdjuwa uka ngwa mashakili. Ngwa mashakili, ngapvo wa Komori kwatsi konta. Ehe. Yapvo inu mwendjiya mdjini. Imwendjiya mdjini, ngapvo waharayao wambe la. Ngapvo wambao non. Ngapvo wambao oui. Wadjo komana mba ndo mdjini iyo. Wadjo kondane hasara mba ndo mdjini iyo. Na nyondo mlo harumwa emidji. Hayini wakati mdjo ishe mhuu wa daula ngudjo mdjini. Ngapvo wandru wasese omdjini iho. Wadhibiti. Kangudjo. Wao ngwandzao wamlimieni ba, wao ngwandzao muulwa mfe. Hauka iyo faru Colonel Azali Assoumani ngudjo fanya djumwa. Hayini mbapvi hanyu. Na apvo iyo tsi kheri. Yo montsi. Ngiyandzao hayini mbapvi hanyu mhuu wahe daula, Al-Aqid Othman Azali yendao, pvake tranquillité, na adabu, na hishima, hauka wo nde président de la République Fédérale Islamique de Comores. Ngapvo wambao ka, woye tsi nde président wahatru, ye président wahatru mndru fulani. Karidja kubali. Tsarivu harumwa ntsi, ikao, ngebidio, waenshi usawa na amani. Tsikandza nimikene mafundo yao nimwambieni ka, namdungaliye daula iyo, namdungaliye wandru ikao watrende mhuu wahe daula, ze ndrongoo izo. E mandari ya hufungua, wadjo zifanya, na undjo midjini. Na undjo midjini. Si Tropic FM ngarilani, ngarambo ka ana mdji harumwa zi action. Namdjiye en action, nyi wandru mlo harumwa daula, namdjiye. Namwambiye wa Komori izo mwatsa mwafanya. Namwambiye wa Komori. Ema investisseur mlo nayo. Zi entreprise mlo kodja mzihentsi. Namwambiye wa Komori, yendi, maudu ndo ushao, yendi, point un trait. Sha tsi mandari za uswali djumwa. Walo Mbadjini warohe wende hata Mitsamihuli ndo waswali djumwa. Ah, kamratsi. Komori kwatsutsaha botsi. Wa Komori kwatsutsaha le botsi. Ngaone ngapvo wandru pvo Komori, ani wahana costume, hari za vert, za bile, hari, serse. Ike upvo costume ya, namrentsi, mwambiye daula wafanye hazi. Ba kapvatsi mwenje, convenablement. Kapvatsi hazi, convenablement. Kapvatsi daula, yo nde daula itsona entreprise. Harumwa ntsi, na pvo ngamrumao, ça fait ngamwendo mwafanye plus de 10 ans, mrumu 7 ans, ngamwendo mwakaze 5 ans apvo. Aritifiye kahayoni. Sha tsi costume za bile. Ba ngapvo wandru pvoko, mwana marebeli. Ngapvo wandru pvoko tso sagiri Komori yao. Amuhule costume inu ba inu ye mhuu wahe daula inu be. Apvo hata ngapvo wandru ma instruits, wandru wasoma, hata ngapvo wandru wa sharia kukuma, ngapvo wani. Huonisa. Nde mndru wa serse. Iye alo. Tsitsi nizo mwambilwa mfanye, wa Komori. Wa Komori wamtsahoni. Hulka, wa Komori ngwandzao wema, wa Komori ngwandzao hazi wafanye, wa Komori ngwandzao lapitali, wa Komori ngwandzao bei za uhafifi, wa Komori ngwandzao mpvuwe la douane. Wa Komori ngwandzao la douane ise pvo ntsi, wakati eka la douane isi pvo ntsi, ngamdjo uhundra. Eka la douane isi pvo ntsi, yapvo Mkomori ngudjo shinda yahundre kilo ya bawa, harali 200 djena mna kaushinda ihula. Kilo ya nyama kaushinda ihula, harali 400. Zili zo Komori watsahao, Al-Imamu Fakhamat Al-Rais Colonel Azali Assoumani. Mkomori ngwandzo pvahe, mdzadze udjo bale ndrovi yahe, yadje ihuze, sasi minya ndrovi mitsanu, harali 500, na wo ngwaona haki. Sha tsi costume za hari za bile. Sha tsi lo kari ngarendo udjumwani. Leo wandru ngwendao udjumwani. Mwone wandru ngwendao Hambu. Wendo mhuu wahe daula nguswali. Yapvo eni mndru utiya ka koti la bile. Ili ministre fulani amwone. Bali izo tsi ndizo wa Komori watsahao. Eni mndru upva nkandu na koti la bile na siri ya bile. Mimi serse, yo tsi ndiyo Komori. Sisi Tropic FM rikantsi pvanu rimwoneseni ze kweli, ni amani yahe ntsi yo, ndo ritsahao, pvwadzima na action. Sha tsi batwani na mafelewaka na mtsindo wa ubatwalifu na udjifumu. Là, on n'est pas d'accord avec ça. Yapvo rikandza ritose ze janibu ikao ngwadungao ye matangazo ya daula Tropic FM, mwakantsi yapvo, muhishimu ye daula, na nyi wandru ikao ngamhishimu wananyasi. Makandida, maprezida, ikao wamba uka il faut ngwadjo humtowa mhuu wahe daula. Hauka kwadja kubali ze voti zila na wo ngwao ndziani, rimuzisani bo watukufu wandzani, uka e kweli ze instances zontsi pia zavumbulwa. Ne le gazeti, ne magazeti yahe dunia, ne RF, e kweli, ezila kweli ze voti zarewa kazidja kubaliwa. Allahu aalam ngaridjuzisa. Eka kazidja kubaliwa. Ewe la maître akaudjeleza pvandjana. Conseiller privé wahe mwa he daula. Baanda woniso kabala basi, e Cour suprême, isa, e Cour suprême, isa, ivalide, oui, sibuzi, ivalide, sha ndo bohoni. Eka watsondo boko wadjo udjua, humrema, e Cour suprême, pvondze, harumwa ze instance izo, pvondze, e sharia, ani izo wasoma, sisi Tropic FM watoka mdjuzisao. Uka, eka pvatsi instance ikao zidjo suwa e Cour suprême ya Komori, mana ngari amini uka udjumwa e Cour, izo kweli. Izo kweli, sha Komori. E Komori nganyinya mamlaka, nganyinya ze ntsila, nganyinya e miparano, wa ukantso bohoni iho mdji hentsi. Pvatsina uka Union Européenne wahimi, pvatsina uka kungumanyo fulani wahimi, harumwa umujtamaa ani ndo mwenyeshi, wewe wakaudjeleza pvanu bwana conseil privé. Ngo amini, ezila ndrabo osiku e mwa e daula afanya coup d'État, ya stopewa pendant 9 mois, yatsuenda pvondze. Ehe, emana tsuenda hindri. Na e Cour wamhantsi, hawamkubali, uka we, we mndru yafanya coup d'État sha rimkubali. Ze instance zontsi pia wabala. Yafanya djau, Tropic FM ngaruzisao pvatru. E kweli ze voti zila. E kweli makandida ala ngwaendao mbio, kweli ngwapvo oshindzi udjuo, Mnyezi Mungu ndo ko nusuru. Janibu, mndru, mwanadamu. Allahu aalam, sha rikandza rimuziseni. Ruonisa ha mara ya pvili, ukaya, ze djumwa, na zizilwa, ba wa Komori wandzo action. Ngwandzao action. Na action wandzao mwenje. Ulione mna, hindri onsude mna goba yaonihe mwenje. Yasude mna goba hundre. Na mpwela douane. Ezindru ngizo ghali, yo ngasahao, e émergence, mwa ikabili harumwa ze campagne, pvake action. Mada ya raru, rimonisano ka, e Union Africaine, ye bilan, kwezi bwana waziri, directeur de cabinet wa emu wahe daula. Kwezi bwana waziri, bwana waziri, mzabudu, hamba ezadjiri. Hamba ezadjiri, directeur de cabinet wahao yalo o magobani. Hamba ezadjiri. Sha utsironise bilan ya Union Africaine, e directeur de cabinet wahao, Isihaka, nge ho magobani, nge yamkinisha uka hahibi. Kweli hau ndrabo, izo ndizo rihulindao urambiye, ke directeur de cabinet wahangu hebi. Hau kadjahiba. Sha tsi bilan yahe Afrika, tsi mengo 54, mwe daula kauzidirije. Pvoko ze ntsi izo, ngizo na utadjiri, ritsonuwo, ritsodjo paro kanuwo. Pvoko ze ntsi izo, mwe daula yakauzitarumu, ngwaenshio mwenjeni, ngwaona lapitali, ngwaona tout. Sisi karitsina bilan hama ndiyo karitsuitsaha. Surtout waziri Mzabudu. Surtout waziri Belu mtukufu. Ye tala wakaonesa ke mwa daula exceptionnel, ila tsi nde tala, ila bilan yahahe, ila CV yahahe, Tropic FM ngarambao. Mzabudu waziri wahe mali. Kwezi, hambe sha tsonge directeur de cabinet wahaho, yaremwangwe. Parce que kedjakiri. Komori mtsidje mndru hada ya pvanu watukufu wandza. Adjo hasada. Hayi. E directeur de cabinet waho ngwendo yatimizi mwizi. Uka harenge mapesa. Kweli hau ndrabo. Ndaye na wandru. Kweli hau ndrabo. Nge magobani. Djo ndo rambiya bilan kwezi bwana waziri. Ngiyadzo wa Komori wado wonisiwe ze kweli. Utsi secrétaire, nde directeur de cabinet wa Mzabudu Isihaka nge magobani. Hazingarwa ukaya harenge mali zasaidiwa ni Warabu, zidje, zihule mabisi, zidopva hizo wanazioni honda université. Ha urahisi, holiho ya riali 100, wadjo do lipva riali 30. Mzabudu wo magobani, wo bandi ya ministre ndaye, ehe, zabari ndilo inu, waziri Mzabudu, tso uronisa, sha udo bilan ya Afrika, na mlawe ya Afrika, bayi saibiri. Ye mhuu wa daula hasa haundru, ye CV yahe nge mwema, ngari mbushiriyaoni khairi na salama na amani, tosa na salamu ndo zahanyu. Ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo tsatsaya, zidjo ka dhahiri, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao, asi hazi ya uhusishiwa ri ya uhadile lazima rimnikeni ze haki za kibinadamu, pvadzima ne le daho la Tropic FM, la station du soleil rambe, ngenyao, Mohamed Issa Djabir, tosa, wa ila lika.